Pathian vailamtah, a minung hawi a um lo, a miphun zong an dong Sihmanhsehlaw a tlawmtu ah ahohmanh a hmang hna lo. Mi nih zeirel an ngauhmi lamah te ka hmang, in Bawipa nih a tuah Cu kan lam tluan ah rawlṭam tihal caan a tam. Zawt le fah caan zong a um, na beidong caan zong a tam. Dawtu nih hnu a kan chim, unau nih a kan samsak. Siseh ti lio caan a thawk bal lo, dawtu a kan thlah piak ko. Zeidah tibual kam ah Peitu a ngeimi hna cu zawtnak i an dam dih ko. Lawmhnak in an khan lio ah dawtu ngei lo mi sempa Sawmtu kum le tiang an ṭap. Siseh lungdong hnu ah dawtu Jesuh nih ko lo ko cang tiah a ti. Cu kan lam tluan ah rawlṭam tihal caan a tam. Rawl le fa caan zong a um, na beidong caan zong a tam. Dawtu nih hnu a kan chim, unau nih a kan zaangfah. Siseh ti lio caan a thei bal lo, dawtu a kan thlah piak ko. Lampawng ah a hrangmi kha Judah tlangbawi nih a hrial, Levi pa zong nih a hrial. Siseh a rian ṭuan, mah nih an siang lo i a paw i a caw. Cucu Jesuh Khrih i dawtnak hmanthlak a si. Cucu kan lam tluan ah rawlṭam tihal caan a tam. Rawl le fa caan zong a um, na beidong caan zong tam. Dawtu nih hnu a kan chim, unau nih a kan zaangfah. Siseh khi lio caan a thei bal lo, dawtu a kan thlah piak ko. Dawtnak caah a kan dawtu le zawnruahtu le ka cungnu, mikip zawnruahtu Pathian, thik an dongmi hna hmanh kha minung nih a kan cohlang. Kan sual ruangah si lo i mifel hna bang a kan cohlangtu Bawipa. Kan lam tluan ah rawlṭam tihal caan a tam. Zawt le fah caan zong a um, na beidong caan zong a tam. Dawtu nih hnu a kan chim, unau nih a kan zaangfah. Siseh khi lio caan a thei lai lo, dawtu a kan thlah piak ko. Cu kan lam tluan ah rawlṭam tihal caan a tam. Zawt le fah caan zong a um, na beidong caan zong a tam. Dawtu nih hnu a kan chim, unau nih a kan zaangfah. Siseh khi lio caan a tho bal lo, dawtu a kan thlah piak ko. Bawipa nih sifak ko seh. Sile caan sau nawn te tuzing cu zing dang nakin kan hlasak a tam deuh in nan rak theih men lai tiah ka zumh i a tam zong a tam deuh men ko lai. Zeiti awk ṭha hlah kan fale kha hlasak a ngaih a nuam le nuam lo nak nakin anmah kha an i nuam ve. Anmah duh ahcun mah khan ah khan tam deuh hmanh khi sa hna sehlaw an duh nain kha vial khan an hlasaknak kha kan caan kan vun donghter i tuzing ah hika kan sianginn aiawh in siathlei nih lunglawmhnak a vun chim cang bantukin kan i lawm ngaingai. Zeicahtiah cun zeidah kan thiam le thiam lo tinak nakin hmundang tete i caan va hman le Pathian bia hla in phuan hi a sunglawi taktakmi si. Kan i lawm tuk ti kha kei zong vun chim ta ka duh ve. Tu hi 11 le cheu si. Khoi maw 12 tlawmpal te ka lonh deuh sile 12 tlawmpal te ka vun lonh te hnga i sau tuk loin Pathian bia tuchun tuzing ah i ruah ṭhan ding ah kan sawm hna i tuzing tuchun i Pathian bia zoh ding i kai thimmi cu Mark dal hra Bible nan i ken a si siah cun Mark dal hra kha nan rak kau hna lai. Mark dal hra caang 40 le caang ruk in 50 le caang hnihnak tiang kha a si lai. Mark dal hra caang 40 le caang ruk in caang 50 le caang hnih tiang si lai. Rel loin a chim in ka vun chim hmanh lai. Voikhat cu voikhat cu ka ti ko lai. Jesuh le zultu hi khual an tlawng peng tawn i cu khual an tlawnnak ah tutan i Mark nih record a tuahmi thil a cangmi a ṭialmi hi khoika lei an kal lio na si tiah cun Jericho hi an kal lio a si. Hi cu ah cun Jericho ah kal an i tim i cu Jericho an kalnak ah cun hodah lamkam ah rak um tiah cun a min ah Bartimu Bar Laiholh cun Bartimu ka ti ko lai i Mirang na zoh cun Bartimu zong cu si deuh lo nain Bartimu a rak um i cucu anih cu mitcaw a si caah thil a hal tawnmi lamkam ah a rak ṭhumi a si. Hi Jesuh cu mibu tampi nih Jesuh le Jesuh cu a zultu le mibu tampi nih an zulh i cu mitcaw pa zong nih cun Jesuh Pathian Fapa, David Fapa a ra ti kha theih tikah aw thangpi khan a au i David Fapa ka zaangfah ko tiah a au i cu au lio ah cun a pawngkam ummi hna nih khan fakpi in an thlauh ve. A nangmah mitcaw nih hin na au ve. Hi a zultu hi tluk i milian ngan a rat lio ah hin nangmah mitcaw in ah hi dai tein na um awk si tiah an thlauh lengmang nain mitcawt kha a har tuk ve caah khan kha thlauhnak aw nih khan a aw a ṭhul hlei lo i thang chin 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 a vung aunak nih cun a aw kha Jesuh sinah a vung phan i Jesuh nih a timi cu a rian zeidang vialte nak nak khan khapa mitcaw pa aw nih khan a dirter i hei au tuah u tiah an ti i cu Jesuh aw a theimi hna nih cun Bartimu cu an thawh i Jesuh nih an auh cang khi na va na ṭha tuk ti an ti. An vun auh i Jesuh nih a halmi cu zeidah in tuahpiak ning ti na ka duh tiah a hal i mitcaw pa nih cun Rabboni silo sile Rabbi silo sile ka Bawipa ka mit hi khua ka hmuh khawh ṭhan nakhnga ding hin ka bawm ko tiah a ti. Sawma le cang hnihnak ah Jesuh nih mitcaw pa cu a leh i na zumhnak thawngin na dam cang tiah a ti i cuticun Cu mibupi hmailak ah cun cu mitcawpa cu khuahmuhnak a vung ngei ṭhan ti hi Mark dal hra 40 le caang ruk in 50 le caang hnih ah kan hmuhmi a si. Cu chung cun Pathian biathli tuchun ah i hrawm dingah sawm kan duh hna. Thlacamnak ka van ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tuzing na thawh ṭhan ni sunglawi tak zongah na fale hmangin Bawipa thangṭhatnak na co ṭhan i kan i lawm tuk. Vawlei cungah nangmah thangṭhat thiamthiam tampi an um ko. Bawipa kan Pathian nung music tum thiamthiam aw ṭha ṭha tampi an um ko nain cu aw ṭha ṭha Bawipa mithiam thiam hna nih hin nangmah thangṭhatnak hla sak an i thim lo i anmah pumsa duhnak Bawipa anmah sunparnak caah hla an sa. Sihmanhsehlaw tuzing caan ah a thiam theng lomi na fale tete hmangin nei thangṭhat ṭhan i kan i lawm tuk. Bawipa santlai lo tete zong hman a duh tawntu Pathian na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun ah hika pulpit cungah caan hmangin na min an thangṭhatmi fanu le fapa vialte hna hi hmailei ah cun hinak ngan chinchin le kau chinchin in hman dingah na timhtuahmi hna an si bantukin tuchun zongah na bia in tlai ṭhan hna law na bia in hmailei an lamthluan vialte ka hlan lainak ah tukforhnak vialte Bawipa anmah te na tei khawh lai lo caah teipiaktu Pathian na si lai caah na min thangṭha ko seh. Anmah lawng si loin Bawipa hi ngakchia tete hmangin nai thangṭhatnak a rak hmu a rak ngaimi vialte hna nun zongah thluachuah tampi zuamcawhnak tampi Bawipa a phak lai ca zongah na min thangṭha ko seh. Bia rak kan ruah ṭhan ko. Na bia theih kan duh. Kan i lawm tuk. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzing i pakhatnak ah chim ka duhmi cu caang 40 le caang ruknak ah mitcaw hi mitcaw mitcaw pa um lamkam ah mitcaw mi talawng sa a si. A rami kip thil a hal hna timi khan thil pakhat te sawm kan duhmi hna a si. Vawlei ah hin thil nung tampi an um i saram zong an um. Cu lakah cun minung zong kan um i Pathian nih a sermi thil nung vialte lak i Kawl holh ka hman si ahcun ai hmiah lo cemmi cu minung kan si. Ramlak ah va kal law sakhi US sakhi le Laitlang sakhi hi cutluk in an i thlau lo. Laitlang caw le ramdang caw zong cutluk in an i thlau lo nain minung cu kan i thlau taktak. Vawlei cung i a tlongmi thilnung vialte lak i ai thlau cemmi cu minung bak kan si. Sa an kah tawn tikah a ke a bulmi an tlawmte saram ah hin kebul a mit a cawmi sadang a lo lomi an tlawmte um cu an um ve pingpang ko nain an tlawmte. Sinain minung tu cu Pathian nih amah muisam keng in sermi kan si ko nain kan nu le kan pa nih kan hrin bak ah hin a cheu cu an chuah rak ṭha tuk i zeizong vialte hi an kemh i an pumrua zong a ṭha, an mui zong ai dawh, zeizong vialte an kemh dih nain a cheu cu chiat zawkhawm he a chuakmi zong rak um a si ve. Vawlei cung i thilnung vialte lak i ai hmiah lo cemmi, ai nge lo cemmi i vawlei a tlonglengmi cu minung hi kan si. Kan thinlung chung khan khi na mitthlam i cuang tawnmi silo sile na hna na theihmi mibang lo pawl kha na mitthlam in vun leng ta ve hna ti hi sawm kan duh i ka philh khawh lomi mizaw ka hmuhmi cu India ram ah sizung ah kan rak kal i vui ke zawtnak a ngeimi pa um i cu vui ke zawtnak a ngeimi cu vui ke zawtnak ti cu an phei hi an phei tia bak si i an pum tia bak si i cu an phei ning cun an ke vialte khi an pum tia khin a phing dih. Hi khatalei an ke hi bak khi si. Tung bantuk khin vui ke bantuk khin a phing dih. Khatalei an ke hi phorh khim bak ti si. Cucu a min ah vui ke zawtnak ti si. Ka mit hrimhrim in vui ke zawtnak a ngeimi hi pahnih pathum ka hmuh hna. Zei khi dah an va ruah ve tawn hnga? Malay pakhat pa ka hmuh i bus station ah kan um i amah wheelchair te khai cit i wheelchair i a va kal deuhnak papoh nih khan an rak zaam tak thluahmah, an zaam thluahmah. Mah cu wheelchair ai cit a kalnak paoh ah khan thopaw nih khan an dawi. Thopaw nih khan an dawi i ka pawng ah cun a vung phan ve i hi le sawbuk chan hrawng hrang khin kan i hla lai. Cungah cun a rim ka van theih ve. Zei nih a khawn le zei hma ngei cu ka hngal lo i a ngal hi bendet pi khan ai me a hma he a thut khawh ning cu a thu tak a kalnak kip ah khan thopaw bak nih khan an zelh an dawi. A fah tuk ah hin a hmai hi a sur bak khan ai sur ai awk kha herh ve caah mi kip kha phaisa hal hna, mi kip phaisa la va fuh hna tikah a hma kha a nam tuk tikah khan mi nih an celh lo an zaam tak. Zei khua khi dik a ruah ve hnga? Vei ah Guwahati India ṭhiamṭhiam ah Hmaiva siang kan hung tlung i mah cun unau pahnih te thil an rak hal i lamkam ah khi a dongh te ah khin a naupa cu a ban pahnih um lo i a phei pakhat phei zong a ngei lo khi a phei pahnih a bul a ban pahnih bul i a u te nih khan lungzi chia cung te khin a ihter i phaisa pia an hal i ka zoh ka khuaruah a tam taktak. Kut zong a ngei lo, ke zong a ngei lo, a lung a fim i a upa te nih khan lungzi chia te a phahpiak i an unau tein phaisa an hal. Kha an unau thinlung ah hin zeidah a caam ve hnga tiah nan ruah? A cheu cu mitcaw nan chuak i vawlei ah hin thawngpang cu an theih dih nain zeidah a si, zei a yawng a yawng an timi thil vialte hi pakhat hmanh an hmu bal lo. Nika zong an hmu bal lo, thlapa zong an hmu bal lo, zeihmanh an hmu bal lo. An chuahka tein an mit a caw i cuticun khua a sami zong an um. A cheu cu an mit a ṭha, an pum a tling nain a thinlung a hmaan lomi hna an um i an molh i pakhat pa ka hmuhmi cu ruksai nganpi ai serh i thil kha tein a senh i ai phorh i mah cu ruksai he cun khual a tlawng peng ko. A keng ah hin thil khat lak in ai sanh i khual a tlawng peng ko. Zeicahdah khual a tlawn peng ti cun a lung a fim lo caah a si. Cu lakah cun cu lakah cun mi cheukhat cu an pian a ṭha i muidawh zong an si, chawlava zong an ngei i thil vialte chamhbaumi kan ngei ti awk i hngal loin khua a sami zong an um. Pathian minung hna cu mibang lo vialte hna na mitthlam a cuangmi mibang lo vialte hna cu na mitthlam in cuang cuanter hna law pakhat cio vun leng ta ve tuah hna ti hi tuchun ah sawm kan duhmi si. A cheu cu an takpum a tling nain tidin awk a ngei bak lomi zong vawlei cung han khat lak an um. Ti hi din awk pakhat hmanh an ngei lo i cerh lak i a kuar tete ti tete kha a thut zongah cun a nam zongah a nawi zongah kha ti bak kha tidin awk a ngei lomi vawlei cung han ti cawk lo an um. Cu lakah cun mangṭam na tlunh hna rawl ei awk a ngei bak lomi zong kha lak an um. Cu lakah cun hmunthur tlung lakah hmunthur kha a hla saruak he uiruak he thu he theng lakah fung ei lak ah thai i zei talum hnga maw tiah ei awk a kawlmi zong an khat. Vawlei hi minung kan tlonlen ning le kan i hmiah lo ning le kan i nget lo ning hi khuaruahhar taktak a si. Cu mibang lo hawi a bang lomi vialte cung cun a caan ahcun biakinn cungah Pathian kan thangṭhat tawn i Bawipa, mitcaw vialte lakah khuahmutertu na kan siter i kan i lawm tuk. Mibang lo ah mibang ah na kan certer i kan i lawm tuk. Sizung mi vialte hna lakah biakinn na kan phakter i nangmah thangṭhattu ah kan i lawm tuk tiah Farasi thlacam hna in thla kan cam i Pathian kan thangṭhat tawn i tuzing ah cu vawlei cung i mi bang lo vialte kan mitthlam i kan vun cuanter hna nak cu cu hna cungin kan dir lai Bawipa kan thangṭhat lai ti khi si loin hi mitcawpa dirhmun kan thinlung in kan dah khawh nakhnga ding caah hin cu vialte cu vun chim ta ka duhmi a si. Cu mi bang lo vialte cu va leng hna law mitcaw pa va leng law zeidah na duh bik na ti si ahcun khuahmuh a ti ko lai. Rawl a ngei lomi pa kha va leng law zeidah na duh bik na ti si ahcun rawl ei a ti ko lai. Kut a ngei lomi pa kha va leng law zeidah na duh bik ti cun ka ban te i sih seh ti kha ban ngei ve ding ti kanmah le kan sining cio hin cu mibang lo vialte cu va hal hna law na di a riam maw na nun ah na lung a tling maw va ti hna law vawleicung mi vialte hi ahohmanh a lung ai tlinhmi minung an um lo. Mitcaw zong an lungtling lo, kebei zong an lungtling lo, mi bang lo zong an lung a tling lo, mi bang tuk na timi hna zong hi ahohmanh an lung a tling lo. Vawlei cungah a diriammi ahohmanh an um lo. Zeicahtiah cun diriamnak taktak hi kanmah kan chuah chiat le kan chuah ṭhat ah si loin khoika tu ah khin dah diriamnak um te cun amah Jesuh tu ah khin diriamnak a um. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A caan ahcun mi kan zoh hna, kan hngar tuk hna. Hi hna inn chungah cun chambaunak zeihmanh um lai lo tiah kan ruat tawn hna nain va len taktak le an inn chung i va luh taktak ahcun chambaunak le diriamh lonak he a khatmi lawng te an si. Hika hin mitcaw Bartimu zong hi a chuahka tein a mit a caw i mitcawt si mitcawt chapchap ah khan u le nau cing le la tal kha rak ngei selaw a unau a cingla nih rak bultawl in rak zoh hna selaw a ningcang deuh hnga. Asinain mitcawt chapchap zohkhenhtu ngeih lo a si caah rawl le a duh ve ṭung i zapi kalnak lamkam ah khan a um i thawngpang a theihmi paoh kha nu an si hngal hlah, pa an si hngal hlah, misual an si hngal hlah, thawngpang a theihmi paohpaoh kha ka bawm ve, ka pe ve tiah a kut ai donh i thil a halmi a si. Minung cu kan sual tuk i kanmah kan mit a cawt lo ahcun mitcaw kong a khansa thiam lomi kan si. Kan sual taktak. A mit a caw lomi paohpaoh nih mitcawt a har zia lo ah kan khansa kho lo. Cancer a ngei lomi paohpaoh nih cancer a ngeimi hna an re a theih lai zia kha lung ah kan khansa piak duh hna lo. Kanmah nih kan inn lomi paohpaoh mi retheihnak chaan a duh bak lomi minung kan si hi khuaruahhar taktak a si. Cu mitcaw pa cu lamkam ah a ṭhu i thawngpang a ngia, thawngpang a ngia i cu thawngpang a theih fate kha thil a hal pengmi a si. Voikhat cu Jesuh le a zultu le mibupi kha Jericho ah an ra i mibupi an si caah he an ra thawng kha mitcaw Bartimu nih cun a theih i zeikhom hmanh selaw a ti i aw dihlak khan maw Jesuh David fapa Jesuh ka cungah zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Pakhatnak ah hrawm kan duhmi hna cu we were born different ti hi nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Ei dang cio hrimhrim hin hrin kan rak si i kan rak i lo hrimhrim lo. Nang zong nei lo lo kan ahohmanh nih vawlei ah hin kan i lo lo i aho chambaunak cio he lawng tein kan chuak. Tuzing a rami hi mitcaw cu kan um lo, kutke ngei lo cu kan um lo nain a tling cu kan lo nain kan chung cio vun i ta hin kan ton rih lomi thil an rih caah hmailei ah cancer zong a ngei khomi kan si, kutlo zong an um kho ṭhanmi kan si, mitlo zong an um kho ṭhan timi kan si. Nihin ni tiang ahcun Pathian nih takpum ngandamnak kan pe rih hmanh selaw hmailei ah zei kan ton lai ai hngalh lomi ti kan si. Zei khom hmanh selaw pakhat cio nun kan len hna tikah hin ahohmanh hi mah sining ah diriammi ahohmanh kan um lo. A ruang cu diriamhnak taktak cu amah Jesuh lawng ah khan a ummi a si caah a si. Ai lo lo cio lo tein hrin kan si. Chambaunak hi kan ngei dih cio, kan mit a cawt lo hmanh ah kut kut lo le ke lo in kan si lo hmanh ah chambaunak he lawng tein a chuakmi kan si. We were born different ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi cu a si. I cucu zei ruang dah Pathian nih a dangdang cio cun aa nih chet cio he kan hrinter kan chuah cun cu kan aa nih chetmi Jesuh kha a kan hlamter khawh nakhnga ding caah Hawi kan bang lonak hin Jesuh nih bia kan ruah i Jesuh he kan i ton khawhnak hnga ding caah hawi bang lonak tete hi Pathian nih a rak kan phawt ti hi a pahnihnak ah the cause of his crying tiah ka ti lai. Mitcawpa kha zei nih dah a auter? Mitcawpa kha zei nih dah Jesuh kha zaangfahnak ka ngei ko tiah a auter tiah cun a mitcawtnak nih khan Jesuh kha a kawhter ti hi the cause of his crying. Mitcawpa nih zei ruang dah Jesuh kha a nunnak dihlak in a kawh ti cun mitcawt kha a har tuk ca khan a cel bak lo i ahohmanh zoh ti loin Jesuh a kawhnak hi hawi a bangh lonak hi a si ti hi nan sinah a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Hawi bangh lo hi ai rak i dawh tuk i hawi kan bangh lonak nih hin Pathian hi a rak kan hlamter. Hi Bartimu hi a mit rak caw hlah sehlaw kha mibu vialte lakah Jesuh hi maw David fapa ka zaangfah ko tiah a au hrimhrim lai lo. Maw David fapa ka zaangfah ko tiah a autertu cu hawi a bangh lonak a mitcawtnak kha a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Nihin ah Laimi hi vawleicung cu a va kau tuk i kanmah Kawlram in ka chim si ahcun Lairam ah Kawlram ah missionary an rak rat ahhin Laitlang ah an si bik lo. Khoika dah an rak rat hmasa bik ti cun Kawl an rak ra hmasa bik. Rangoon ah khin saupi an rak um i Rangoon i missionary pawl nih hin an hlawh a rak tling maw tiah cun Lairam i an hlawh a tlin tluk in missionary a rak ra hmasa mi hna nih Rangoon ah hin an hlawh a rak tling lo. Zeicahtiah an hlawh rak tling lo tiah cun anih cu Laimi sinah cun Kawl cu an rak rum tuk cang, khua an rak sa kho tuk cang tikah a rum cangmi le khua a sa khomi cang caah cun Pathian kawh hi a rak har ngaingai. Sinain kannih cu Laitlang ah missionary an rak phak tikah kan rak hrut tuk, chambaunak he lawng tein kan rak um caah thawngṭha vun kan chim ahhin fawi tein kan rak cohlan khawhnak hi kan si a rak fah tuk ca le ca kan rak ngeih lo ca le hawi kan rak bangh lo caah Jesuh kan rak cohlan hmasa nak si ti hi thazaang tawite vun pek kan duhmi hna si. Atu bantuk kan boruak si hnu ah hin atu ah hin Hakha level, Laitlang level atu kan dirhmun kan si hnu ah hin a hlan lio kan biaknak phung kha rak si rih ko selaw atu bantuk hnu ah missionary rak ra hna selaw pakhat hmanh an kan tlai. Hi tluk i kan fim hnu, ca kan thiam hnu ah hin missionary rak ra hna selaw an kan tlai kho lo hrimhrim lai. Zeiruang an kan tlaih khawh lai lo tiah cun kan zumhnak kong ah thil tampi kan rak hngal hnga i kanmah le kanmah kan rak i duh aw hnga i missionary nih an rak kan phorhmi thawngṭha hi a hlan bantuk khan kan rak tlan hrimhrim hnga lo. A caan ah cun Laimi hi kan ṭhancho a tlai tuk tiah vuivainak kan ngei nain khatalei cun Pathian program a rak si. Kan rak hruhmi le ca kan rak thiam lomi le kan si a rak fah tukmi le thilhruk kan rak thiam lomi le saram bantuk kan rak si lio i thawngṭha an rak kan phorhnak nih hin Jesuh Khrih thawngṭha kha fawi tein a kan tlaihter i a kan charter hi a si. Hawi kan bangh lonak nih hin Jesuh he voi tampi a kan tonter tawn ti hi tuchun ah a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Tuchun i hla sami kan fanu le kan fapa le hna zong hi taṭhefa rak si u law pulpit cungah nan dir in Pathian thangṭhatnak hla nan rak sa theng hnga lo. Hi hawi kan rak bangh hna lonak le hawi kan rak tluh lonak le duhtawk i vawlei kan rak tlonlen khawh lomi hna hi Jesuh he kan rak i ton khawhnak hnga ding ca tu ah hin a rak si. Cucaah mitcawpa fakpi in a aunak a ruang cu a mitcawtnak hawi a bangh lonak nih khan Jesuh kha fakpi in a auhternak hi a si ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duhmi si. Baibal siang ka kai lio tlawmpal te kan vun hrawmh hna siah cun kei cu cathiam lomi ka si, cathiam lomi ka si pinah sifak ka si. I nihin ni ah pulpit cungah ka dir i Pathian bia ka chim tawn ve lengmang nak hi zeidah ai tel te cun ka si a rak fah tuk caah hin Pathian bia nihin ah ka chimnak le Pathian bia lei fakpi ka rak pilnak hi misifak fa ka rak si caah khan a si. Bible siang ka kai lio ah hin phaisa ka hlo kho lo. Bible lawng te ka zoh, ihnak cung lawng te ah ka um, vansan ah inn cung ah ka kai, thla ka cam, phungchim ka cawng, Bible ca ka rel, Mirang ca he ka cawng i ka si a rak fah tuk caah leng zong ah rawl ka ei kho lo, hawi he zong nuamhnak ah ka kal kho lo, ihnak cung i ka rak ṭhut pengnak kha ka si rak fah tuk caah a si. Cu ka si fah tuknak nih cun nihin ah hin pulpit cungah Bawipa nih a hun ka cawinak hi a si. Cucaah hawi kan rak bangh lonak le hawi kan rak tluh lonak hi Jesuh he nai tein a kan tu, Jesuh he phone a kan settertu, Jesuh hlam duhnak kan ngeih khawh hnga ding ca hin hawi bangh lonak tete hi Bawipa nih a kan phawt ti hi nan sinah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Cu ahcun pei taksa lei hawi a bang lomi tete ka hmuh hna i taksa lei i hawi va bang lo chapchap cu an hawi bang lonak tal nih Jesuh a hlamter hna lo i Jesuh an auh hlei lo ka hmuh ah hin ka zaang cu an fah tuk ve fom cu. Hika Bartimu cu a mit a caw, a chuahka tein khua hmu lomi si, sinain a khua hmuh lonak kha Jesuh he i tonnak caah Bawipa nih thluachuah a pek i zeitluk in dah mi van ṭha a si. Nang zong hawi na bangh lonak, nang zong hawi na tluh lonak tete um ve ko lai. Na diriamh lonak tete um lai. Kha na diriamh lonak kha vuivainak a hmang si loin Jesuh he nan i tonnak i a can a si siah cun kha hawi na bang lonak hi Pathian thluachuah hramthawktu an rak si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Nan hngalh bantukin vawleicung in nihin i phungchim minthang ngaingaimi Australia pa cu a banban hnih um lo, a ke ke hnih um lomi si. A nu le pa nan hrin ka a nu le pa lung a rawk tuk hi bantuk fale hrin le hrin lo hi an rak ti, an lung rawk taktak. Amah zong sianginn a kai tik a hawile vialte nih capo an sam, an zoh tikah a zaangfak men an zaangfak, cun an zoh tikah mi hmai a khap lo sinain hawi a bangh lonak kha Pathian he an i tonnak a cang ciammam i vawlei cung i manh lo cem i thawngṭha chimtu pakhat ah cu pa cu a hung cang i ram sawm le ring lo ah hin thawngṭha chim thawngṭha chim sawm na duh siah cun a kum cu tinin na sawm lawngah cu pa cu nan ram le nan hmun ah a ra kho. Ka chim duhmi cu hawi kan bangh lonak hi Jesuh he kan i tonnak ah Bawipa nih tinhnak he a kan hrawmh ciomi, a kan tonter ciomi a si. The cause of crying cu zeiruang dah Jesuh kha fakpi na auh te cun hawi a bangh lonak hi a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak ah cuti au tikah a hawile pawl vialte nih khan dai tein um, nangmah mitcaw nih hin zeidah na au ve lengmang tiah an thloh i an thloh ko bu khan au chih ṭhiamṭhiam. Pathumnak i chim ka duhmi cu things to stop crying to Christ. Jesuh Khrih sin i na au khawhnak hnga ding ca hin Bawipa ka khamh ko, ka bawm ve ko tiah au duhnak thinlung kan ngei i cu ka hun au lai kan ti tikah hin dawnkhantu thil tete kan ngei peng. Thing that stop us to call Christ for our need. Kan herhmi kong ah Jesuh, Bawipa ka bawm ko, ka bawm ve ko, ka zaangfah ko, ka cungah zaangfahnak ngei ko, ka khamh ve ko Bawipa ti Jesuh kan auh khawhnak hnga ding caan dawnkhantu thil tampi kan ngei. Cu a kan dawnkhantu cu kan i uahnak zong si kho, kan i porhlawtnak zong si kho, kan hawi kan kom zong an si kho, kan background zong a si kho. Sihmanhsehlaw hi Bartimu cu a hawile nih dai nangmah mitcaw aw te hna hi Jesuh nih a theih duh phun si lo. An thloh len zongah hin a mitcawtnak kha a fah tuk in a fak tuk in a theih caah thloh len cung zong hin Jesuh kha a auh ṭhiamṭhiam. Tuchun ah Jesuh he ai tongmi zong tampi kan um lai. A tam deuh cu kanmah fale biakinn i a rami in ka chim siah cun kan fale lakah hin a piangtharmi tampi nan um. Cun a piangthar rih lomi zong nan um lai. Cun online Pathian bia rak ngaimi vialte hna zong Pathian bia na rak ngaihnak in thla fakpi in rak cam ding ah sawm kan duh vemi cu Jesuh he nan i tong maw? Jesuh nan i ton khawhnak hnga ding ca ka bawm tiah fakpin Bawipa na zaangfahnak ka herh ko, na sual ngaihthiamnak ka herh ko tiah Pathian sinah na au hrimhrim a hau i cu na au khawhnak hnga ding ca dawnkhantu thil tampi hi kan rak ngei cio. Cu a kan dawnkhantu thil cu zeidah a si i cu an dawnkhantu thil cu nihin ah hin kaltak in Jesuh he i ton caan a si cang ti hi thazaang pek kan duhmi a si. A pawngkam mi nih cun an thlauh len nain an thlauh kho lo i Jesuh kha thang chin chin in a auh i caang 40 le caang kuanak na zoh si ahcun cu mi cu pa aw cu Jesuh nih a theih tikah a kal cuahmah bu khan Jesuh cu a dir i mitcaw pa cu hei au tuah u tiah a ti. Jesuh hna ah hin aw tampi a lut ko nain aho aw hi dah a thang cem tiah cun herhbaunak thinlung taktak he a ko a aumi aw hi Jesuh caah a thang cem ti hi nan sinah chim ka duhmi si. The heart of Jesus ti hi a palinak ah chim ka duhmi si. Jesuh thinlung put hi phundang ti si. Kannih cu ho aunak khi dah kan hnabei a sei te cun a mui ai dawhmi hna, a min a thangmi hna, mirum mi hna au thawng si lo si le mipi au thawng hna thang tuk taktak cucu minung hnai a thang tawnmi si. Sinain Jesuh thinlung cu a phun dang tuk i minung tampi au thawngnak nakin mirum au thawngnak nakin ho au thawng kha dah thang dah cun mitcaw pa au thawng hi a hna ah a thang cemmi a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Aw ṭha ṭha vialte lakah ho aw hi dah Jesuh ca a thang bik a si tiah cun thinlung kekkuai in bawmh a halmi nu a halmi pa aw hi Jesuh hna ah a thang cem ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Bawi an tlun tikah zapi te nih cun chawnh khawh le auh khawh an si bal lo. Bawi a tongmi bawi ton na duh siah cun nangmah zong kha na san pa ve hau. Na san lo a si ahcun misang deuh nei kalpi hna hau. Cu lo ahcun bawi thinlung ah na lut kho lai lo. Bawi len na duh siah cun a min a thangmi kha bawipa nih a upat bakmi a hngalh ciami minung he nan kal ahcun a simi pa thinlung ah khan nang te kei te nih hmunhma ngeih phung a si lo ti cu kan za tein kan theihmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh cu bawi vialte lakah bawi a si nain a thinlung ah ho aw hi dah thang bik tiah cun thinlung dihlak bakin Jesuh bawmh hau in a aumi nu mipa aw hi Jesuh caah a thang bik aw a si. Anih thinlung put cu ai dang ti hi the heart of Jesus ti hi nan sinah chim ka duh mi si. Cu mi cupa nih a vun auh tikah mi cupa aw kha Jesuh caah thang tuk i a dir bak i hei au tiah a ti. Cucaah cun tuchun ah hin na aw ṭhat lo zongah na mui a ṭhat lo zongah na thinlung dihlak bakin Jesuh na auh si ahcun na aw nih hin Jesuh a dirter bak lai, Jesuh in an i tong ko lai ti hi tuchun ah chim le sawm kan duhmi hna a si. Jesuh hi mipi he a kal lakah hin autu a ngeih caan voi tampi um i hi atutan zong hi mibupi lakah mitcawpa aw nih a dirter. A hlan zongah Jesuh hi zultu le mibu lakah chawk a rak vak i cuan rak pah lio ah cun minung tampi nan tongh ko nain ho tonghmi nih dah a power a chuahter te cun kum 12 chung a thi a chuakmi nu rak um i nan mitthlam in cuanter law kum 12 chung thi chuah cu taktak dingmi si. Zeitluk in dah a ngandamnak a ṭhi i a khuasak tintuknak a har, a lungre thei tuk i ahohmanh nih khan damnak an pe kho lo. Sibawi vialte a panh dih zongah khan a ngeih vialte dih cikcek in ai thlop zongah a thi chuah kha a cei chin lengmang. A donghnak bik ah a ruahmi cu Nazareth khuami Jesuh hi a puan ki ka tongh a si siah cun ka dam ko lai tiah ruah mi lakah khan ai te va kal i Jesuh puan ki te kha cu a puan ki te a va tongh khan Jesuh power kha a chuak. Jesuh power a chuak i Jesuh nih hodah a ka tawng tiah a ti. Zultu nih an lehmi cu Bawipa minung tampi nih pei kan in tongh ko cu. Hi tluk minung tampi nih kan in tongh lio ah hin aho nih dah a ka tongh na ti cu na hrut maw ti khi si. Ziah mi vialte nih an in tongh na hmuh ko bu ah hodah ka tong tiah na kan hal tiah an ti. Jesuh nih a timi cu aho nih dik ka power chuak lakin a ka tong tiah a ti. Hallelujah. Aho nih dik a power chuak lak khan an rak tong. A tangmi nih a pawngkam i mi vialte nih khan an tong ko nain Jesuh power a chuak lo. Jesuh power a chuah lonak a ruang cu zumhnak in an rak tongh lo caah khan a chuak lo. Hiti tongh sawsawh kha cu Jesuh ca zeihmanh si lo. Tongh sawsawh asinain minu nih khan ka tongh bak lai ka dam lai tiah zumhnak in a tongh tikah a vun tongh bak khan Jesuh power kha chuak. Jesuh nih ka power chuak a ti. Jesuh nih ka power chuak lakin a ka tawngtu nu a um. Hote si tiah vun zoh tikah a pawngah kum 12 chung a thi a chuakmi hawi a bang lomi nu te rak um. Cu caan cun cu nu nih cun damnak a hmuh. Jesuh hi mi bang lo aw aa thei kho taktak tu Jesuh a si. Mi bang lo na si hi nei thei ve lo maw? Taksa an hawi kan bang kan ti hmanh ah thlarau lei in mi bang lo lawng te kan si i hngal in Jesuh sinah kan panh i kan au a si siah cun na aw theih ding ah hin Jesuh hi a khual a nuar lo ti hi tuchun ah hrawmh le thazaang pek kan duhmi hna a si. Bartimu cu Jesuh nih vun au a ti tikah ai nuam tuk i a hawile nih kha vun au an ti cang hi na tha nuam ko an ti an vun au i Jesuh he cun an i tong i Jesuh nih a caan vialte mipi vialte kha kaltak dih hna i makha mitcaw pa te kha ka yu a saih. Cucu the heart of Jesus Jesuh lungput cu a si ti hi nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Jesuh cu minthang a kawlmi si lo, muidawh a kawlmi si lo, mithiam a kawl lo, amah a herhmi paohpaoh a aumi paohpaoh he biaruah a duhtu Jesuh a si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. A tanglei na vun rel si ahcun Jesuh nih biadawh taktak a hal i zeidah tuahpiak na duh tiah a ti. Ah, mak taktak si. Zeidah tuahpiak na duh tiah a ti. Zeidah in tuahpiak ning law ti na duh a ti. Tuchun ah hin Jesuh nih zeidah in tuahpiak ning ti na duh tiah in hal selaw zei na ti ve hnga dah? A piangthar lomi nih cun a hmasa bik ka kan hal hnga dingmi cu ka thlarau mitcawtnak hi ka lakpiak law thlarau in nangmah fiang tein an hmumi silo sile ka sualnak vialte ka thianhpiak law horha bantukin nangmah na thian bantukin na thiannak ka hruai ti hi kan hal hrimhrim awk a si hnga. Jesuh nih zeidah in tuahpiak ning law ti na ka duh tiah a ti. Cucu Jesuh nih Bartimu lawng a halmi si lo. Tuchun i Pathian bia ngaimi vialte kha Jesuh nih bia an halmi cu zeidah in tuahpiak ning ti na ka duh ti hi nangmah zong an hal, nangmah zong an hal, kan zate hi pumpak in a kan hal cio dih. Zeitindah na leh lai? Leh lo pin maw na um ko lai? Voikhat cu Kalaram ah siangkala siang ka siang kan kai i mah cun AG pastor pa tu cu US ah ma um maw US ah um cang rua ti US zong ah kan i tong rua ti ka ruah i e cu pa cu Bible siangkai a duh i Bible siangkai nak ding hmun ka kawlpi a ti ka va kal i kei kha a rak um cia deuhmi ka si caah Mirang holh tlawmpal te ka thiam deuh. Ani kha phungchim cia sinain Mirang holh ai ziak deuh hlan ka si. Ka va kalpi siang nganpi pakhat ah ka va kalpi an siaci pa sangpi keimah mipil le ban tler cen simi pa an siaci pa sinah kan va kal i siaci mi hi ka upa hi Bible siang kai duh i nan siang na admission nan pe kho hnga maw tiah ka va halpi. Ka va kalmi kha keimah ca si loin amah ca tu ah khan a si. Nain bia kan i ruah tikah khan keimah kha an siang ah kai seh tiah ka duh. E kei cu kum li ka rak um cang tikah amah nak khan Mirang holh zong kha rawl ei tidinnak a thiam deuh cangmi ka si tikah keimah tu kha kan siang ah kai seh tiah a ka duh i a ka halmi cu kan sianginn kai na duh maw tiah a ka hal. Ka lehmi cu sponsor ka ngei lo ka ti. A ka zoh i kan sianginn kai na duh maw a ka ti. Ka leh ṭhanmi cu sir, sponsor ka ngei lo ka ti. Keimah bantuk he bia nan i ruah ahhin mekhun ṭha tein ngai a ka ti. Kan siang kai na duh maw ka ti. Sponsor ka ngei lo ka ti. Tiah cu tluk cun dawh kan hruh cu. A ka halmi kha sponsor na ngei maw a ka ti lo cu. A ka timi cu siangkai na duh maw ka ti ahcun kei ka leh dingmi cu duh ti le duh lo ti lawnglawng cu. Kan rak hrut taktak. Ka rak hrut taktak. Cu tluk cun biaruah upa he biaruah thiam lomi ka si. Kan siangkai na duh maw tiah cun ka duh ahcun ka duh ko saya ka duh lo timi pahnih lawnglawng sponsor kong ah ka hal lo. Sifak kan ti cu kan thinlung ah khan siangkai kong an kan hal paoh khan sponsor phaisa kong lawng te kan rak mual cu. Warning ka pekmi cu keimah bantuk he bia nan i ruah hin mekhun ṭha tein ngai a ka ti. Hakpin a ka a hnu ahcun sponsor na ngei ma ngei lo kan ti lo, hika siangkai na duh ma duh lo kan ti tiah ka cal bak ah hin mileng cu a ka sawh cu ka cal bak ah hin hi mirang a can pi nin chuk sawh bak khan a ka sawh. Tuchun ah hin Jesuh nih an halmi cu zeidah in tuahpiak ning ti na ka duh ti khi a kan halmi si. Hallelujah! Mah cun kan i thawh i Bawipa kei cu ka sual tuk. Na sual le na thiam kha an halmi si. Ni na Bawipa nih zeidah in tuahpiak ka duh? Thlarau in mitcaw na si maw? Thlarau in thian rih lomi na si maw? Na sinak bak kha chim law kha bak khan tuahpiak ko lai. Nihin ah Jesuh nih mi vialte a kan halmi cu khamhnak a lakin pek na duh maw tiah kan hal ah Bawipa cheuhra cheukhat hmaan ten ka pe kho lo. Cheuhra cheukhat pek kong zong Jesuh nih a kan hal lo. Tipil in kong zong a kan hal lo. Kuak phiat le zut phiat kong zong a kan hal lo. Zeihmanh a kan hal lo. Din le thian le thian lo kong zong a kan hal lo. A kan halmi cu khamhnak a lakin ka tuahmi hi a lakin pek na duh maw, asiloah zeidah in tuahpiak ning ti na ka duh ti hi Jesuh nih a kan halmi a si i hi biahalnak hi na nunnak dihlak in na umnak te khan rak let law Bawipa he nan i tong ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih bia kan halmi cu zeidah in tuahpiak ning ti na ka duh tiah Jesuh nih mitcawpa cu a hal i mitcawpa nih Rabboni, Bawipa, ka Bawipa, ka Bawipa tiah khan a nunnak dihlak in Jesuh kha a van cohlan i a cohlan lawng si ka duhmi cu ka mit a caw, mit caw tiah fak tukin ka theih i ka mit cawtnak hi na ka lakpiak kho hnga maw tiah a ti i cu a vun ti bak cun Jesuh nih a lehmi cu na zumhnak thawngin na mitcawtnak cu ka damter cang tiah a ti. A mitcawtnak a dam khawh nakhnga ding caah pek zong a hau lo, zeihmanh a hau lo, na zumhnak thawngin na dam cang tiah Jesuh nih mitcawpa cu a hun leh i cu caan cun a mitcawtnak vialte Bawipa nih a lak i khua a hmumi minung ah a vung cang. Taksa mitcawtnak in a poi deuhmi cu thlarau mitcawt a si. Taksa kan mit a cawt lai hi cu na mit a cawt hmanh ah kum 60 kum 70 tiang lawng na mit a cawt lai, na mit a caw lai i thlarau mitcawt cu a zungzal in a zungzal a si lai. Nihin ah taksa na mit a caw ṭung lomi thlarau na mit cawmi tampi vawlei cungah kan khat i nang ta na thlarau mitcawtnak hi lakpiak na duh ve cang lo maw? Na sualnak vialte hi Jesuh nih thianhpiak dingah an hngah i na sualnak vialte hi ngaihthiam na duh ve cang lo maw? Jesuh i a thianhlimnak hrawmh dingah a kan hngah pengmi a thianhlimnak hi zeitik ah dah na cohlan ve lai ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Caan kan ngeih lio ah hin kan caan hi a lak hmang loin Jesuh he i tong buin thianhlimnak Khrih nih a kan pekmi a lakin a kan hrawmhmi thianhlimnak co buin a tangmi kan caan i hmang hram hna usih ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Vawlei ah kan chuahkeh ning hi ai lo cio lo, hawi kan bangh lonak tampi. tampi a um cio. Nihin ah ihkhun cungah zawtnak ruangah a ril komi ek ruhau a dam kho ti lomi zawtnak phunphun he puan tang i khuaza a ruatmi zong tampi kan um lai. Jesuh nih a kan halmi cu zeidah tuahpiak na duh? Zeidah in tuahpiak ning law ti na duh ti hi khoika i ummi paoh te hi a kan hal. Jesuh he rak i tong ve hram hna usih law vawlei in kan taksa hi a hlan bantuk a hrim ṭhan hlah hmanh usih law thlarau damnak tu hi Jesuh ah hmumi a comi si hram hna usih ti hi tuchun ah Pathian bia hrawm kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Thlacamnak keimah nih ka ngei lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuchun ah Bawipa vawlei i khuaceu na kan hmuhter i kan nu le pa chungin Bawipa kan hung chuah tikah ahohmanh kan i lo hna lo i bangh lonak hawi kan tluh lonak Bawipa chamhbaunak tampi he lawng tein vawlei ah khua a sami kan si. Hi hawi kan bangh lonak hi dan na kan tat si loin nangmah he rianrang tein kan i ton khawh nakhnga ding lamkaltu ding tu an si. Kan lungai lawm tuk dawtu Pathian hawi kan bangh lonak nih kan thinlung panter sehlaw hawi kan bangh lonak le kan nganfahnak le Bawipa kan retheihnak nih nangmah Bawipa kan in hal thiamnak hnga ding caah kan thinlung run panter hram sehlaw kan ihnak cungin Bawipa nangmah in ko sehlaw kan umnak ka kip cio nangmah an hlammi fanu le fapa kan siter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Taksa mitcawtnak in thlarau mitcawt hi a fak deuhmi a si. Dawtu Pathian tisan khua hmu ṭung nain thlarau mitcaw vawlei cungah ti cawk lawn um lio caan ah kan thlarau mit kan Pathian nung a awnter khotu Pathian nangmah na si. Nangmah kan in hlam i nangmah kan i ton i zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga tuchun na bia kan theihmi thluachuah petu Pathian na si cah na min thangṭha ko seh. Tuchun ah Bawipa nangmah min thangṭhat in caan a hmangmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmusa hawikomhnak cu dong lo na tu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen.